What a fantastic setup, VT. I can't wait to meet Heather Jones. I can't wait. Should we bring her down? We shall. Dyma hi, Heather Jones. Come on down. Hey. Hi. Yeah. Shwmai. Dyma hi. Ydy blin o nawr? Ti'n iawn? Ie. Neis to gwrdd meet you. ti. Neis i gwrdd o ti. Neis i gwrdd o ti hefyd. Croeso i hwb. Ie, croeso i hwb. Croeso i hwb. Mae'n lyflu. Now, Heather, wnes chi'n dysgu Cymraeg yn yr ysgol fel ail iaith. Fel ail iaith. Fel ail iaith. Ie, doedd dim Gymraeg ar yr aelwyd. Mam a dad ddim yn siarad Cymraeg. Na. So sut brofiad oedd dysgu Cymraeg fel ail iaith? O'n i'n really hoffi dysgu Cymraeg. Oedd e'n just yn peth naturiol i wneud mewn ffordd. Ond roedd rhai pobl yn y dosbarth ddim yn ymdopi, ddim yn copo efo... Ymdopi, cope. That's a good word. Ymdopi. Ymdopi efo'r Gymraeg. Ond am ryw reswm, o'n i just yn hoffi Cymraeg. Oes tips gyda ti a fi? Ie, oes tips? Top tips, Heather i Matt. Gwrando ar pobl eraill, dwi'n meddwl. Listen to everybody? Ie, gwrando ar y radio. A weithiau mae nhw'n dweud rhywbeth ar y radio, a dwi'n meddwl, what's that, you know? A dwi'n gofyn i ffrindiau fel Siân. Hefyd, dwi'n siŵr bod ti'n dysgu wrth ganu hefyd. Wrth gwrs, ie. Geirfa, caneuon. Yn y dechrau, o'n i'n canu caneuon. O'n i ddim yn rili gwybod ystyr y caneuon, what they were about. I didn't know what they were about. So wedyn oedd rhaid i mi dweud wrth cynhwr, neu ffrindiau, beth yw hwn a beth yw llall. Ambell i air, o'n i ddim yn deall. Didn't understand. Sut mae'r canu yn y 60au? 60au Mae mor beth yn ôl. Wel, no, mae 60au yn mor glamorous. Oedd e ddim. Na, ddim. Na, oedd yn gyffroes. Exciting, gyffroes. Achos oedd pawb yn canu yn Saesneg i ddechrau, mynd i clybiau gwerin, folk clubs, ac yn sydyn oedd pobl fel Dafydd Iwan yn sgwennu caneuon yn Gymraeg, ac oedd y sîn yn dechrau. So oedd yn gyffroes iawn i fi, oedd yn dysgu Cymraeg, oedd rhaid i mi wella y Gymraeg achos y canu. O, dda. Sut mae dy gerddoriaeth wedi newid, neu? Ydy e wedi newid? Dwi'n meddwl bod fi'n well ar y gitar dyddiau yma. Chwarae gitar. Ti'n gallu chwarae gitar yma? Dim bach yn chwarae gitar. A fi'n troi gwersi gitar nawr. Wrth gwrs. Dechreuwyr. Beginners. Ond dwi'n dal i ganu rhai o'r caneuon o'r 60au. Achos mae nhw'n dal yn boblogaidd. Fel y Beatles, mae nhw'n canu Hey Jude efallai yn yr Olympics. Mae'r hen caneuon yn dal yn boblogaidd. Wrth gwrs. Ti dal yn mwynhau canu, Heather? Ydw wedi bod yn brysur flwyddyn yma yn Steddfod ac yn y blaen. Ac fi wedi bod mewn sawl grŵp, many groups, dros y blynyddoedd. A mae yn hyfryd i weithio efo pobl eraill. Mae'n rhaid dweud. Ie. Dwi'n pysychu achos dwi'n canu mewn grŵp gyda Heather. Na. Dyn ni yn mewn grŵp o'r enw Grieg, which is the Welsh for... Grieg. Grieg y mynydd. Oh, Heather. Yes. Ond rwy ti hefyd yn brysur yn dysgu plant i siarad Cymraeg yn defnyddio caneuon? Ie, dwi yn mynd i mewn i ysgolion, wedi bod i Caerffili sawl tro. I perswado nhw i cario ymlaen efo'r caneuon traddodiadol. Oedd rhaid i mi dysgu y gair yna, traddodiadol. Traddodiadol. Mae yn o flaen drych. OK, so that's traditional. Traddodiadol. Mae yn anodd dweud, ydy. Mae yn anodd. A dysgu chwarae gitar. A dysgu gitar, ie. A wylio hwb ar y dydd Sul. Wrth gwrs, dwi yn y gwely. Now, os ydych chi'n gwylio quiz yn y hwb? Sort of. Quiz. Could you explain the rules to Heather? Be sy'n rhaid i ti wneud ydy cyfieithu gymaint o eiriau a sy'n bosib o'r Saesneg i'r Gymraeg mewn 20 eiliad. All right. Coni off, de? Absolutely. 1, 2, 3, stage. Llwyfan. He. Gwallt. Note. Nodyn. Words. Geiriau. Program. Rhaglen. Peas. Peace. Grass. Glaswellt. Sea. Môr. Wheel. Olwyn. People. Pobl. Chair. Cadair. Heather. Grieg.
Time's up. Fantastic. Da iawn. Da iawn. Ti'n joio? Da iawn. Ti'n mwynhau hwnna? Yeah. Beth am wneud eto? Ie, beth am wneud eto? Ie. What we need right now to kind of present the scores in a really cool way is a man from the office dressed as a bee. Yes. There we go. Dere fan hyn, Cariad. Yn eirfa. O, hyfryd. Favourite part of the show, Hannah. Favourite part of the show. O, ti'n edrych yn bert heddiw? Ti'n edrych yn bert? OK. Mae'n edrych yn Heather, ddiflas. what shall I draw on his face today? On his face? Yeah. Weithiau mae What shall I e'n do? rhoi rhywbeth ar ei wyneb. Deigryn? O, deigryn. Tia. Little tear. Ti, achos mae'n edrych yn... Mae'n edrych yn drist. Mae'n edrych yn drist. O, dear. O, lovely. Da iawn. Well, Heather, Nawr te. a ti'n dysgu Cymraeg, ti yn ar y dop ar y leaderboard. O, tro Da gyntaf iawn. fy mywyd. 12. 12. Ie. 12, da iawn. Tro Da cyntaf fy iawn. mywyd I fi fod yn top. Now, te, Yeah, have we got an idiom We today? have ymadrodd yr wythnos. Which yeah? is Y drwg yn y caws. Literally now. naughty cheese. The drwg, the bad in the cheese, which means really the cause of the trouble. Y Oh, drwg okay. yn y caws, the bad in the cheese. If only we had a man from lots of adverts who's a very good opera singer as well to explain this to us in a prop shed. Oh, we do. We do. Will Evans, over to you.